Selamat pagi, Ren. Pagi. Ren, kabur. Hah? Hah? Apa? Wow. Mau ngapain kamu di sini? Jangan halangi aku atau aku makan kamu. Galak amat. Harusnya kamu baik-baik tahu sama teman seperjuangan kamu. Teman seperjuangan. Ngomongin apa sih? Masa kamu nggak tahu sih? Dulu tuh ikan-ikan asing termasuk kami para red devil sangat susah bertahan hidup. Semua sumber daya diambil sama ikan lokal. Tapi akhirnya kami bersekutu dan bertambah kuat. Akan tetapi, kami masih butuh sekongkolan. Seorang ikan yang ganas dan kuat, sepertimu. Bagaimana teman? Jika kamu ikut kami, hidupmu pasti terjamin. Makan, rumah, semuanya ada. Iya ya, emang susah tadi makan tuh. Ayolah, ini tawaran bagus loh. Hai, ya udah. Serbu! Dapat dia. Tidak. Kumohon. Kenapa kamu melakukan ini? Kamu mengambil semuanya dari kami. Tapi ini bukan rumahmu. Memang bukan. Kau dan keluargamu juga bukan makananku. Rumahku ada di Danau Mississippi dan makananku para kerapu. Namun para manusia menangkapku. Mereka bilang aku adalah ikan mahal yang sedang laku. Karena itu aku pikir aku berharga dan mereka akan merawatku dengan baik. Tapi kenyataannya mereka mengurungku di tangki sempit dan makananku hanyalah daging alat dari kulkas. Ternyata manusia cepat bosan. Suatu hari mereka memutuskan tidak ingin mengurusku lagi. Jadi mereka membuangku ke sini. Mau tak mau aku harus bertahan hidup. Aku akan membiarkanmu pergi. Tapi lain kali kau tidak akan seberuntung ini.